وأكثر الأصول الموضوعة في العلم الجزئي الموضوع تحت غيره إنما يصح في العلم الكلي الموضوع فوقه على أنه أكثر ما يصح مبادئ العلم الكلي الفوقاني في العلم الجزئي السفلاني. Belê. Ekserê usûlê ku hatine dayîn di îlmê cuzî de. Îlmê cuzî nehw dibe, serf dibe, ewa. Belê. Weya fiqh dibe. Îlmil cuzî. El mewdûî ew îlmê cuzî ku tehte mewdûî tehte xeyrî ku di binê qavsama xeyra de ye. Mesela tib di binê qavsama tebîetê de ye. Tebîet jî di binê qavsama tişkî din de ye mesela em bêjin. Erê. وأكثر الأصول الموضوعة في العلم الجزئي الموضوع تحت غيره إنما يصح في العلم الكلي أو ancak. Wan usûla di ilmê kulî de dibin. Ew usûl ekser إنما يصح أكثر الأصول الموضوعة في العلم الجزئي إنما يصح في العلم الكلي الموضوع فوقه. Ha. Ew ilmê kulî jî ku seriya cuziyê de ye. Hey, yanî mesela tebîet di seriya tibbê de ye. Ne wisa? Seriya tebîetê de ye. Tamam. Tebîet seriya tibbê de ye. Ade على أنه أكثر ما يصح مبادئ أكثر على أنه أكثر ما يصح مبادئ العلم الكلي الفوقاني في العلم الجزئي السفلاني. إنما يصح صحته سلبية. على أنه على أنه أكثر ما يصح. تجوز Erê. على أنه أكثر ما يصح مبادئ العلم الكلي الفوقاني أقرب ما يكون صحيحا مبادئ علم الكلي الفوقاني في الجزئي السفلاني الجزئي السفلاني ده المبادئ ده يعني إيه وكيك أو هذا إيش الوجه Ha. أو أو تشتكي أو أبي جزئية ده يا علم جزئي ده يا أو علم كلي ده أنجح صحيحة Ha. أوانك مبادئ علم كلية كده مبادئ العلم الكلي الفوقاني أو في العلم الجزئي السفلاني. Belê. قريب صحيحة مبادئ علم كلية فوقاني أو يا صحيحة دي جزئي دي علم جزئي السفلاني ده صحيح. Belê. Yani dibêje ew tiştê ku di kuliyê de hebe Eh. ew yanî ka di çi de jî heye ew ya jî di mebadiê ilmê siflanî de heye. Belê. Yani ilmê siflanî illa deyanmişî wî dibe. Çünkü Erê. wexta ku deyanmişî wî nebe ew kul ew ka wî ehemiyeta wî nabe. Belê. Ya fewqiyeta wî nabe. Erê. Mesela em bêjin di tibbê de behsa sihet û merada însan tê kirinê. Erê. Tabiat ise çi sihet be, çi merad be, çi saxî be, ondan sonra cisim be, nizam çi gibi behsa her tiştî tê. E rast e. Wexta ku behsa her tiştî bê kirinê dava wî de saxlik û min nexweşî jî heye. E rast. يا أبيا القول العلم السفلاني يسمى جزئيا بالقياس إلى الفوقاني. Em em hata xorê. أم أوكي أو شيء كلمات ودري دايا ميبيشن أم ورن إذنك. Em em ew bikin. Em me كم كلمة تعيد يعني بيش. şer'î tamam tuzan. بين صادق يقول تسمى ب بعد برهان اللمعي النيفا. أو برهان اللمعي النيفا بعد مطالعة بك أجبوك أم خش مبتدأ تمام. E tamam. إيجاد العلم السفلاني يسمى جزئيا بالقياس إلى الفوقاني. Şimdi dersteyim ben sana dönüş yapacağım. Evet. علم السفلاني بالنسبة بال فوقاني ve cüz'iye. Tabii ki. Mesela insan بالنسبة بال حيوان ve cüz'e. Belê. Zekice hayvan. والفوقاني. والعلم السفلاني يسمى العلم الفوقاني كليا بالقياس إليه بقياس بل علم جزئي بل يا علم سفلي. Belê. وأكثر المبادئ الغير البينة للجزئي پر مبادئ الجزئي دا بيانن إنما يكون مسائل العلم الكلي أو مسائل العلم فوقانين تبين فيها ذلك العلم فوقاني دا بيان. أو مسألة كد علم سفلاني دا tam beyan nabin de ilmi fevkani da detaylı, açık, net bellidir. Belê. Mesela el cismu muellef min heya heyula ve suret. Belê. Cisim ji heyula û suret içi. Bir halbuki kitabı me akida heyula tünine ve çi? Heyula tunîne ku alem ji wî. Heyula tünine ku alem gibi. Yani em dibin ki Halık ne ji tişkî vê alemê çêkiriye. Ew dibin ha efendim heyula çêkiriye vê alemê ji heyula. Ne ku heyula, heyula ji vê qedîm e. Erê. Olsa velhasıl yani tu gotin dîwanê sağlamê ew tune. Belê. الجسم من ألف من هيولا وصورته والعلل أربعة. علت çar. و çar علت شنو؟ بزانم. Elel ew ew hewa û ax û agir nînin. ذات عناصر أربعة. Ê ew e. الماء والهواء والنار. Yedi şey. Av û ax û hewa û agir û عناصر أربعة ew in. إنما الجسم مؤلف من هيولا والسلة والعلل أربعة من مبادئ الطبيعي. Erê. هذه مبادئ علم الطبيعية. Erê. ومن مسائل الفلسفة الأولى. Tabii. وجم أصل مسألة فلسفة أولى مسؤولية. Yani diyor da cüz'iye de tam detaylı. Erê. وقد يكون بالعكس. Belê. Cana evi ula tam belinine e sıfıla da tam detaylı açıktı. Belê. Aks şey. Erê. عكس مثال فإن امتناع تأليف الجسم من أجزاء لا تتجزأ مسألة من الطبيعي حقيقة جانا de e bini da tam detaylı de e seri da tam detaylı ne de bini da detaylıya بعكسه yani. Aha. De bel. فدبي فإن امتناع تأليف الجسم جسمي من أجزاء لا تتجزأ مسألة من الطبيعي. جسم جسم çevbeş eczaya güzel naye perçektir. Yani ji atomê ku çêdibe min eczayê la yetecezze eczayê la yetecezze ku ku atom Min ha. atom gibi de ev didoyu yani dımadı yani. Erê. Ev ji nötron elektrona çiye. Erê erê. Ev ji didone. Yani cüz-i la yetecezze nötron mesela ya elektron yani. Erê. Aa. لا تتجزأ مسألة من الطبيعي. Erê. هي فإن امتناع تأليف الجسم من أجزاء لا تتجزأ مسألة علم الطبيعة Erê. ومبدأ في الإلهية. Belê. مبدأ علم الإلهية لإثبات الهيولى. مبدأ علم الإلهية يشبك إلى شيء إثبات هيولى هي. Erê. لأنه أصل موضوع هناك. هيولى هي أصلك إياتي داني لوذلك هات تشويش. Erê. ويشترط في هذا الموضوع الهيولى أن لا يكون المسألة في السفلاني مبنيا على ما يبنى عليه في الفوقاني. وهاتي شرط كان في موضوعي ده. مسألة السفلاني ده مبني لسان ما يبنى عليه في الفوقاني نيمبا. يعني كو أم أبي السفلاني إيه فوقاني إيه فوقاني إيه سفلاني منك. Erê بس. كما لئلا يصير البيان دورا جبكو أو موقوف السروي أو موقوف السروي كينا. Rast. Çünkü وقتا أم طبيعتي مثلا طبيعته إلهيتي أم ياش إيه إلهيتي إيه إلهيتي شيء طبيعتي فهم بكن قبل دو يعني. Heyûla heye bi çi em qebûl dikin? Bi mebdeyê îlmê îlahî. Efendim, îmtînaa telîfa cismê cizê la yetecezza, efendim, û mebdeyê fîlayê îsbata heyûla ye ala ki mewdû e û şertê vî mewdû ye mesele ne ji ti filaniyê mebnî li ser ma yubna aleyhil fewqanî be ji min dew çênebe. Erê. Ve rubbema kane ilmu ilmin fewqe ilmin ve tehte axere. Mele. Yani di vir de îca em dibêjin sê mertebe. Ha. Ya yek yek seriya yekî de na îca sê heb in. Yek di ortê de, yek di ser de, yek di bin de. Ha. Ve yentehi ila ilmi lezî mewdu'uhu en son dara el mewcud. Mele. Yanî behsa çi bikî, behsa dara bikî, erdê bikî, asîmana bikî, ji wî zêdetir, zêdetir, zêdetir hela bal mewcudê va, mewcud ame ji tevayî. Erê. Min heytû huwe mewcûdun we yubhesu an lewahiqî, lewahiqê mewcûdê ez zatî ye, we huwel ilmul musemma bil felsefetil ûlâ. Ilmê ku navê felsefa ûlâ ye. Îca bî elem ev ya jê minkî jê xwîn ji bo tam bê famkirinê û mêr dem naxwîne. Oldu. Mane tu zanî. El ilm ellezî yekûnu fewqe ilmin we tehte ilmin. Yanî tu dibî ilmekî bi ser yekî de yekî hê di binya wî de jî yek. Erê. Yanî be sê merteba. Mîsala vîya wekî çi? Mele. Ke't-tebîî ellezî huwe fewqe tibî. Mele. İlmê tebîî tenya ilmê tibbê de ye. Erê. Ve tehtel felsefetî. İlmê tebîî jî di binê felsefê de ye. Belê. İsbat ve nesebu beyne ma yextelifu alel wucuhil mezkuretî. Û nisbeta di navbeyna vana de, di navbeyna tibbê û tebîîyê, di navbeyna tebîîyê û felsefê de ew jî muxtelif dibe bi wan wecbê ku me jê behs kir. Mene. Yanî di yekî de em bên di ê sifra de yanî tê de zikirkiriye hema detayê wî bi evê e'la de ye. Erê. Îca daha detaylî wî bi ê en e'la de ye. Erê. Fettibbu inde men yeku inde men yekunu mewdu'uhu bedenel insani min heysu yasihhu ve yemradu. Îlmê tibbê li cem wî kesê ku mewdu'ê îlmê tibbê bedena însan e. Binê bedena însan tenê ye. Ji hesiyet sihet û nexweşî. Were ye. Xebe xeberê Fettibû çi ye Seyda? Fettibû, min de me got kî viya got. Got, Eqûlu el-ilm ellezî yekûnu fewqa ilmin ve tehte ilmin ke't-tebî'î ellezî huwe fewqa t-tibb. Ve tehte el-felsefeti ve nisbeti bin eseri fil vücudil mezkureti meşalayı digot. Fettibû inde men yekûnu mewdu'uhu bedenel inde men mewdu'u bedenel insani min heysu yesihhu ve yemradu fettibû yekûnu tehte ilmil heywan. Ha? Xeberî yekûnu tehte ilmil heywan. Wisa ye. Fettibû inde men yekûnu mewdu'uhu bedenul insani min heysu yesihhu ve yemradu. Yesihhu ve yemradu. A fettibû yekûnu tehte ilmil heywan. Ne wisa? Tib bedena insan e. Ê heywan am e. Heywan ji insan ne am e. Erê. He? Erê. Ê bû. Tehte ilmil heyewanî minel tabiîyî bi selasetî ewcihîn minel erbaetî. Ha. Ji çar weca bi sê weca bi seriya wî de ye. Çawa yanî? Minel erbaetî hiye el ewwelu we sanî we rabi. Ev ê demekî di a sitiya de ye. Di a sitiya de. Bi de bi selasê hiye tehte ilmil heyewanî minel tabiî bi de bi sê weca. Çar weca çara bi sê weca de ye. Yanî yek jî el ewwelu we sanî we salis, îca ewwelê wan, sanî û salisê wan di vir de elbette kî ne belî ne. We zalike divê örnek wa dide lo. Ve zalike li'enne el insane nev'un min el heyewan. Nev'ekî ji heywan e. Tamam. Ve însan di binya heywanê de ye. Tamam. وقد أخذ في الطب إنسان مقيدا بقيد بقيد يصح ويمرض. وإنما ينظر فيه من حيث يقترن ببعض الأعراض الذاتية للحيوان. Tabii ku ew jî merad û sihet e. مرض وصحة. Tamam. وعلم الحيوان يكون تحت الطبيعي Nerê? بالوجه الأول. Erê. وجه أول شبه وجه أول جو لأن الإنسان نوع من الحيوان أبو شبك أبي أو بنوعيته وحيوان سرياوي ده أيضا فلسفة جهير سرياوي ده. Erê rast. وعلم الحيوان يكون تحت الطبيعي بالوجه الأول. ولذلك يعد في أجزائه أجزاء علم الحيوانات أجزاء الطبيعية تحساب. Belê. والطبيعي تحت الطبيعي تحت تحت الفلسفة الأولى. Tamam. بنيا فلسفة أولى بالوجه الذي لم يصرح الشيخ به. Belê. وجه الشيخ بعطيه هنا كريه. Belê. علم الطبيعي بنيا فلسفة ده. Tamam. شما شمي طبيعي بحث موجودات که فلسفة بحث موجودات وغير موجودات. Erê. وإذ لا شيء أعم من الموجود الذي هو موضوع الفلسفة الأولى. Belê. وإذ وقتاك لا شيء أعم من الموجود الذي هو موضوع الفلسفة الأولى. وقتاك موجود دا عم شيء كي تنبه. Erê. وأم موجود موضوع علم فلسفة أولاية. Erê. مرات فلا علم أعلى منها. Aa. علمك أعلى جوي أعلى تبتن. Ji felsefe. أعلى Felsefe. En a'la felsefe. ويبحث فيها من الأعراض الذاتية الموجود من حيث هو موجود وهي الواحد والكثير والقديم والمحدث نفسه. Benim. وبقي هنا بحث أمر نفسه. Tamam. Esabakumullahu hayran kesira. إيانا وإياكم. بخير وغسول مثل برهان.